I'm Tassilo z Niemczech. Jestem Tassilo from Germany. And I have 3 children. Mam 3 dzieci. And I live in a commune with 44 adults and 20 children. Żyję w komunie z 44 dorosłymi. And how many children? 20. I z 20 dzieci. And we do infant care. Troszczymy się o nasze dzieci w sposób zorganizowany. And 4 years ago, I founded a kindergarten and taught NVC to the parents and to the team. I 2 lata temu założyłem przedszkole i uczę NVC zarówno rodziców, jak i personel, jak i nauczycieli, z którymi pracujemy. And in meantime, I'm an online trainer for parents with an NVC video training, and I promote the Drzewko porozumienia. I jednocześnie też robię właśnie takie szkolenia online z rodzicami i promuję, pokazuję im, jak używać drzewko porozumienia. And now I would like to know what is your NVC level, like type A for beginners or a B for those who have books and seminars already booked, or a C for experts, just to know. I chciałabym teraz zapytać, chciałbym poznać, jaki jest wasz stopień zaawansowania w NVC i bardzo was proszę, żebyście w okienku czatu wpisali 3 litery, jedną z 3 liter. A, jeżeli to jest jakieś wasze jedno z pierwszych spotkań, jeżeli jesteście początkujący. B, jak już mieliście do czynienia, byliście na warsztatach, czytaliście książki. I C, jak widzicie siebie jako już bardzo doświadczonych ekspertów w NVC. Great. It's a good orientation for me. To jest dobry sposób orientacji dla mnie. And now I would like to know, why are you here? Like, give me 1 for family, a 2 for kindergarten, and a 3 for primary school. I teraz chciałabym się dowiedzieć konkretnie, z jakiego powodu jesteście tutaj. Jeżeli jesteście z rodziną, family is 1? Yeah? Yeah, family is 1. Jeżeli chcecie używać tego narzędzia w rodzinie, napiszcie 1, jeżeli w przedszkolu napiszcie 2, a jeżeli w szkole podstawowej napiszcie 3. Okay. Yeah, great, because it's really good to know in which areas you would like to grow your NVC NVC level. Dla mnie to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, w jakim obszarze chcecie rozwijać swoje NVC. All right. I was a social worker in schools, so that's where I started. Ja zaczynałem jako pracownik socjalny i pracowałem również w szkołach. To jest to miejsce, gdzie zaczynałem. Marta, there's a question. Can we check with everyone, is translation necessary all the time? I would like them to tell them yes, it is, because we need this recording for the future. So, yeah. Pojawiło się w czacie pytanie, czy tłumaczenie jest potrzebne przez cały czas, ponieważ my nagrywamy ten webinar też po to, żeby go udostępniać osobom, które w przyszłości będą zainteresowane drzewkiem, to bardzo by nam zależało, żeby mieć to tłumaczenie na polski. Okay, so I started NVC learning 10 years ago. Zacząłem się uczyć NVC 10 lat temu. And I was so excited. Byłem taki podekscytowany. But after my 21 training days, I realized that it's really hard to live it. I dopiero po 21 dniu zdałem sobie sprawę,
że to jest naprawdę duże wyzwanie, żeby żyć tym NVC. And it was so much jackal that it was really frustrating. I było tyle we mnie jackali, że byłem naprawdę sfrustrowany. And 4 years ago, I started in the kindergarten to think about how to learn with the children NVC. I 4 lata temu zaczęłam się naprawdę mocno zastanawiać na to, w jaki sposób uczymy się, w jaki sposób uczyć, przekazywać NVC dzieciom. And I thought about how to support the pedagogues and the children to learn the appreciative conflict behavior. I zaczęłam się zastanowić, i w jaki sposób uczyć i pedagogów, i dzieci, żeby mieć takie podejście doceniające konflikty, doceniające wartość konfliktu. And then we had the problem that the children wasn't happy to solve their conflicts. I mieliśmy też taki problem, że dzieci nie były takie specjalnie zadowolone czy szczęśliwe z tego, że miały rozwiązywać swoje konflikty. They run away. Uciekały. Or they didn't tell the truth, what they did. Albo nie mówiły prawdy o tym, co zrobiły. Or they were giggling. Albo się śmiały i się wygłupiały. So, and for the adults, it was like they forgot the giraffe language. A dla dorosłych w takich sytuacjach wydarzała się taka rzecz, że zupełnie zapominali o swoim języku żyrafy. They were and they were, how do you say, trapped in their judgments. I byli złapani w pułapkę swoich osądów. And as we know, they scared conflicts because they were so often overwhelmed. I jednocześnie, tak jak wiemy, oni się boją konfliktów, ponieważ bardzo często są przytłoczeni tym, co się dzieje. And if there was a conflict, they were, or we were stressed and frustrated and nerved, like we didn't like za conflict. każdym razem, jak pojawiał się konflikt, to my wszyscy byliśmy w stresie, byliśmy przytłoczeni, sfrustrowani i właśnie tacy So we needed to change something. Naprawdę potrzebowaliśmy zmiany. So how can we change this painful experience with conflicts into a celebrating experience? Czy jak możemy zmienić ten bolesny proces, którego doświadczamy w konfliktach, w taki, w którym świętujemy? I wanted that after a mediation, everyone is happy. Chciałbym tak, że po mediacji, żeby każdy był szczęśliwy. And therefore I invented the Drzewko porozumienia. I dlatego wymyśliłem Drzewko porozumienia. Okay. So I will show you first I want to we draw the 5 steps for NVC like observations, the feelings, the needs, the requests, and the 5th step is celebration. Okay, I will use mine. Okay. I wymyśliliśmy 4 drzewka, przepraszam, bo tutaj widzę, że ktoś jeszcze czeka i chce wejść. Zapraszamy. Pokażę Wam teraz właśnie to drzewko i jak narysowałem na nich aż 5 kroków porozumienia. Fakty i obserwacje, uczucia, potrzeby, prośby, a tutaj na końcu to jest świętowanie. And I was fascinating how fast the children could connect with the pictures.
I byłem zafascynowany tym, jak szybko dzieci łączą się z obrazkami. It helps them to learn quite fast the vocabulary and the structure of the 5 steps. Pomaga im to bardzo szybko nauczyć się zarówno słownictwa, jak i całej struktury 5 kroków. So each conflict is a gift and a learning opportunity from now on. Więc od teraz każdy konflikt jest sposobnością na to, żebyśmy się rozwijali, uczyli i świętowali. I always say we need around 1000 giraffe conflicts to show them how they can solve conflicts sustainable. Potrzebujemy około 1000 rozwiązanych po żyrafiemu konfliktów, żeby dzieci mogły się nauczyć, jak w sposób wspierający i trwały rozwiązywać konflikty. To jest to, co zawsze powtarzam. Even children who can't already talk a lot, or like migration children, for example. Zwłaszcza, i to jest ważne dla dzieci, które mają różne problemy językowe, na przykład dzieci osób, które emigrowały do Niemiec. Yes. I want to, if we, for the celebration step, it was the idea to take a piece of wool after the solution. Na ten krok, który jest związany ze świętowaniem, było bardzo ważne zaznaczenie tego w taki sposób i wymyśliliśmy woreczek, w którym są takie kawałki wełny, kolorowe kawałki wełny. And then to make a knot. I wiążemy węzełek. And with the time there are more and more wool knots, so they become proud of their solved conflict. Yeah, of the numbers, you know, like, hey, look how many conflicts I solved. Więc z każdym rozwiązanym konfliktem przywiązujemy ten sznureczek na drzewku i dzieci bardzo są dumne z ilości. Oni ciągle liczą i mówią, a to już tyle konfliktów rozwiązaliśmy. And when we celebrate from heart. I mean, you know what celebration is, but... Kiedy świętujemy, naprawdę świętujemy z serca. Ja jestem przekonany, że wiecie, czym jest świętowanie. Like we are really happy from heart and we make like high five, thank you so much, I'm so touched by this conflict solving. I naprawdę robimy to z serca, przybijamy piątkę i mówimy bardzo Ci dziękuję, naprawdę jestem szczęśliwy z tego powodu, w jaki sposób rozwiązaliśmy ten konflikt. Because at the beginning it's hard for the children. Ponieważ na początku to jest naprawdę trudne dla dzieci. To go in the conflict solving and to grow their trust into the solvings. Żeby wejść w ten sposób rozwiązywania konfliktów i żeby rozwinąć naprawdę takie poczucie zaufania, że oni mogą być usłyszani i że te konflikty mogą być rozwiązane. And we want to make a new connection with happiness and joy for conflict solving. So this is really, really important. I chcemy jakby wspierać właśnie te połączenia, tą świadomość świętowania. Dlatego ten krok i to zawiązywanie jest takie bardzo, bardzo ważne. I have a question because I remember you had this peace pose with branches. Yes. And I really liked the way it was on the branches. Yes. Moje pytanie dotyczyło tego, że niektóre drzewka, bo to zależy do czego sobie tą formę przywiążemy, ale niektóre z tych drzewek mają dużo gałęzi.
I to po prostu przepięknie wygląda, jak na tych gałęziach są te kolorowe sznureczki czy wstążeczki porozwieszane. Your turn. Thank you. And now I want to go with you, step by step. I want to go with you to pass it through. Chciałabym teraz krok za krokiem przejść przez ten proces razem z wami. The Drzewko porozumienia is also for parents and educators who have maybe only read the book or one weekend of training. Drzewko porozumienia jest również dla rodziców albo nauczycieli, którzy bardzo krótko uczyli się NVC, mogli tylko przeczytać książkę albo tylko byli na tygodniowym szkoleniu. It helps you to be in touch with the principles and the technique. Pomaga ci to być w połączeniu zarówno z zasadami porozumienia, jak i z techniką. First, I thought we do it for like a children's support. Na początku robimy to, żeby wspierać dzieci. But now we sold it over 500 times and we realized it's a great support for the adults. A teraz, kiedy już zrobiliśmy to 500 razy, zobaczyłem, jak wielkim to jest wsparciem również dla dorosłych. I don't hear you, Tassila. Something happened. Okay, no, it's again. okay. Yeah, sorry. So here I wrote some guidelines. Tutaj narysowałem takie wskazówki. Yeah, like breathe. Oddychaj. Or slow down. Zwolnij. Or connection, it's a focus. Albo skup się na połączeniu. And understanding. I zrozumienie. The biggest mistake in conflict solution is we want a fast solution. We want a fast solution. Największym błędem w szukaniu rozwiązań jest to, że my szukamy szybkich rozwiązań. W przechodzeniu przez konflikty. Our interest is to accompany children. Yeah, accompany children to support the children to learn something about their feelings and needs. Jednym z naszych celów jest wsparcie dzieci w tym, żeby one nauczyły się czegoś o swoich uczuciach i potrzebach. For they learn how to express their inner life. Żeby one nauczyły się, w jaki sposób wyrażać swoje wewnętrzne życie. So each conflict helps us to do that. Więc każdy z tych konfliktów pomaga nam uczyć się tego. So we start to love conflicts. Więc zaczynamy naprawdę kochać konflikty. A day without conflicts is a lost day. Dzień bez konfliktu to dzień stracony. So, who has enough conflicts from you? Please give me a 1 into the chat. Kto ma wystarczająco dużo konfliktów z was, niech napisze 1 w czacie. Enough to practice, you mean? Yeah, sure. Sure. So, we have some rich people here. That's great. Yeah. Więc mamy tutaj różne osoby, które są naprawdę bogate. Okay. So when we try to understand we have two possibilities. We have the possibility for empathy. Mamy dwie możliwości. Mamy tutaj możliwość, żebyśmy byli w empatii. And self-expression. Albo w wyrażaniu siebie. And usually we start with empathy.
I zwykle zaczynamy od empatii. I make an example. Dam wam teraz przykład. Susanna took the car from Jacob. Zuzia zabrała samochód Jakubowi. And Jacob came to me and asked for help. I Jakub przyszedł do mnie i prosi o pomoc. Tassilo, she took the car. Tassilo, ona zabrała mi samochód. Okay, I say, do you want support? Czy chcesz wsparcia? I say yes. On mówi tak. With the Drzewko porozumienia? Z drzewkiem porozumienia? Yes. Tak. Then I go to Susanna and ask her. Wtedy idę do Zuzanny i pytam jej. Say, Jacob want to solve the conflict. Is it okay for you? I mówię, Jakub chce rozwiązać konflikt. Czy to jest okej dla ciebie? Maybe she says yes. Być może ona powie tak. And then I ask Jacob, what did you see or what did you hear? Or, yeah. I potem pytam się Kuby, co widziałeś, co usłyszałeś? She took my car, he would say. Ona wzięła mój samochód. And I say, how do you feel? Are you happy? Jak się czujesz? Jesteś teraz szczęśliwy? He point on this. I zwykle pokazuje na to. Pokazuje na to. And then I give the word for this picture. I ja wtedy mówię słowo, nazywam ten obrazek. Are you angry? Czy jesteś zły teraz? Or frustrated? Albo sfrustrowany? Yes. Tak. What do you need? I said, what do you need? Czego potrzebujesz teraz? I make some proposals. Mówię mu różne propozycje. Do you want to be asked before someone takes your toy? Czy chcesz, żeby się ktoś ciebie zapytał, zanim zabierze twoją zabawkę? Say yes. Tak. Okay. Susanna, what did you hear? Can you say what you heard? What you heard? I potem pytam się Zuzi, czy możesz powiedzieć, co usłyszałaś? I mean, it depends on the age. I to też zależy od wieku. But maybe she could say, I took his car and he's angry and you want to be asked. Więc ona może powiedzieć tak, że usłyszała, że ja zabrałam samochód i on jest zły i chce być poproszony. Okay. Then I asked her, is it okay for you if you give the car back and then we talk about what to do with the car? Czy to jest dla ciebie okej, jak oddasz ten samochód i zastanowimy się razem, co zrobić z tym samochodem? Or I ask him what would he need now? Albo pytam się go, co on potrzebuje, czego on potrzebuje teraz. And then maybe she says, but what could she say? I don't want to give him back the car. Yeah, she could say, no, I don't give him the car, for example. Czyli co ona mogłaby powiedzieć? Mogłaby powiedzieć, nie chcę mu oddać tego samochodu. And I mean, the example is not the best example for the peace poll, maybe, because, or I'll let you translate. Może to nie jest najlepszy przykład na drzewko porozumienia. We have a, how do you say, a rule? It's not a rule, it's a Vereinbarung. It's a, we have a law. Agreement. Agreement, a basic agreement, thank you. Czyli mamy taki podstawowy umowę. The one who has a toy can play as long as he would like to play with it. Że ta osoba, która ma
zabawkę, może się nią bawić tak długo, jak chce. So maybe I would start with, I don't take a toy back like Susanna has the toy and I say, give it back now. I don't do this. Że nigdy nie robię tego, że jak ta Zuzia zabrała już samochód, to nie wyrywam jej z ręki i nie mówię, masz teraz oddawać ten samochód. If Susanna has the toy, I also grab the toy and I say, please let it go. Czyli jak Zuzia trzyma ten samochód, to ja też go trzymam i mówię, proszę, puść ten samochód. Clear and nice. W taki sposób jasny i miły. And then she leave it, and then I give it back, and then we start with the conflict solving. Więc wtedy jej oddaję i zaczynamy rozwiązywać konflikt. She let go, yeah? Yeah, yeah. Ona puszcza i wtedy zaczynamy rozwiązywać konflikt. I don't start to ask, is it okay for you if you have it 5 minutes or 10 minutes or something? I don't do this. Czyli nie zaczynam jej pytać, czy to jest dla ciebie okej, że będziesz miała 5 minut i on będzie miał 5 minut. Nie robię tego. Because then maybe they only held it for 5 minutes because they need to do that, but otherwise they would leave it in 2 seconds. I didn't get it. When I try to make a solution, kiedy ja próbuję dać rozwiązanie, like a 5-minute solution, na przykład to rozwiązanie 5-minutowe, Jacob plays with this toy for 5 minutes even if he doesn't want to play anymore. Bo wtedy Kuba się bawi przez 5 minut tym samochodem, nawet jak on nie chciał się bawić przez 5 minut. But if I propose him to Ale jak ja zaproponuję mu, is it okay for you that you give it to her when you are finished? Czy to jest okej dla ciebie, że dasz ten samochód jej, jak skończysz? He gives it to her when he's finished, even if it's after 10 seconds. On daje ten samochód wtedy, kiedy skończył, nawet jak minęło tylko 10 sekund. There are 2 questions. You see them? Yeah. What happens with the toy during this conflict? I give the toy to those who had it at the beginning. If I'm not sure, I take it. Daję ten samochód, tę zabawkę osobie, która go miała na początku, a jeśli nie jestem pewny, to ja go trzymam. And maybe it's when we start to do that, it needs a bit time, like 2 weeks, but when it's clear, when this basic agreement is clear, they are really honest with who had it the first. I kiedy to ta podstawowa umowa jest utrzymywana cały czas, to dzieci są bardzo szczere i mówią prawdę na ten temat, kto miał pierwszy tą zabawkę. And then the one who had it first, he gets it and he can keep it as long as he wants. I ten, kto miał pierwszy, trzyma tę zabawkę i może ją trzymać tak długo, jak chce. Yeah, that's it. To jest to. Yes, so I just have a look what I want to tell you a few more things. When we use
Drzewko porozumienia, kiedy używamy drzewka porozumienia, it's very important to jest bardzo ważne, that we make sure that they make a good experience at the Drzewko porozumienia. To bardzo jest ważne to, żeby oni mieli przy tym drzewku dobre doświadczenia. We don't judge at the peace stick. Nie osądzamy ich. We don't shout. Nie krzyczymy. We give empathy. Dajemy empatię. We are patient. Jesteśmy cierpliwi. And we are not, we are not addicted to the structure. Nie jesteśmy przywiązani. I we are not addicted to what? To the structure. Nie jesteśmy przywiązani do struktury. Or to our solution ideas. Albo do naszego rozwiązania, do naszych pomysłów na to rozwiązanie. Yeah, we are not attached. We're not attached. Yeah. Nie jesteśmy do tego przywiązani. So what I propose now, Czy to, co teraz proponuję, it's only a possibility. to jest tylko możliwość. There is no right and wrong here. Nie ma tutaj dobra i zła, właściwego i niewłaściwego. Okay. Should I tell something about the protective use of force? Powinienem coś powiedzieć na temat ochronnego użycia siły. Give me a 2 into the chat. Okay. So we have violence or force is not good or bad in NVC. Siła albo przemoc nie jest zła ani dobra. Violence is not good or bad? Like force or power, I hope. Yeah. To siła nie jest ani dobra, ani zła w porozumieniu. Like a knife. Aha, tak jak nóż. You can cut an apple or kill someone. Możesz obrać jabłko albo kogoś zabić. You can use it in different ways. Możesz jej używać w różny sposób. And we have a force of punishment. Mamy moc, siłę karania. And it's good if we know the costs. I dobrze, jak znamy koszt. And we have the force of protective use of force. I możemy też używać siły w sposób ochronny. And I want to explain the difference. Chciałbym wyjaśnić tę różnicę. For example, if we want someone to learn by pain, jeśli chcemy, żeby ktoś się uczył poprzez ból, then it feels like a punishment. Wtedy to wygląda jak kara. And the cooperation go down. I współpraca się zmniejsza. Chęć współpracy jest coraz mniejsza. For example, when I cross the street. Na przykład jak przechodzę przez ulicę. And I held the child back. I trzymam dziecko, powstrzymuję dziecko. Then it's a force. I wtedy używam siły. And if I shout on the child. A kiedy krzyczę na dziecko. Why are you so stupid? Czemu jesteś taki głupi? You shouldn't cross the street. Nie powinieneś przechodzić przez ulicę. It feels like punishment. To wtedy dziecko to odczuwa jako karę. The heart is closing. Serce się zamyka. Self-protecting strategies rise up.
Strategie ochrony siebie się wzmacniają. It's almost impossible to learn something out of this situation. Jest prawie niemożliwe, żeby się czegoś nauczyć z tej sytuacji. Maybe something like, oh, I'm wrong. Może najwyżej to, że coś jest ze mną nie tak. Protective use of force. Natomiast ochronne użycie siły. I held the child back. Ja powstrzymuję dziecko. And my goal is to connect with the child in this moment. I moim celem jest połączenie się z dzieckiem w tym momencie. So I say something like, oof, did you see this car? I na przykład mówię coś takiego, o, widziałeś ten samochód? Yeah, I feel like shocked. Czuję szok, jestem w szoku. I love you. Kocham cię. And then we can continue what I want the child to learn of this situation. I potem możemy mówić o tym, czego możemy się nauczyć z tej sytuacji. So in our daily family or pedagogic life, W naszym codziennym, rodzinnym albo pedagogicznym życiu there are a lot of situations jest bardzo dużo sytuacji, to use a protective use of force. kiedy używamy siły w sposób ochronny. So if one child beats another child, Więc kiedy jedno dziecko bije drugie dziecko, or is laughing out of, or how do you say? Yeah. I śmieje się z innego dziecka, Then we need to protect the children from each other. więc wtedy potrzebujemy chronić dzieci przed sobą. And if we use protective use of force, we can connect with the children. Jeśli używamy siły w sposób ochronny, możemy się połączyć z dziećmi. And our relationship grows deeper and deeper. I nasza relacja staje się coraz głębsza i głębsza. If we use like jackal language, jeśli używamy języka szakala, it feels like punishment often. To bardzo często to dla dzieci, przez dzieci jest odczuwane jako kara. And we lose connection. I tracimy połączenie i kontakt. It's very expensive. To jest bardzo drogie. Because there's no cooperation. Ponieważ nie ma współpracy. And no learning. I nie ma nauki. So you have a high interest. Więc mamy naprawdę duży interes w tym. Jest to w naszym interesie. To learn with each conflict. Żeby z każdym konfliktem uczyć się. To connect with the offender. Żeby się połączyć z tym, który zawinił. Not only with the victim. Nie tylko z osobą, która jest w roli ofiary. And for this, the Drzewko porozumienia helps a lot. I właśnie w tym drzewko porozumienia bardzo pomaga. Okay. Is it okay for you if we come back to this I was first with the toy situation? Because I think it's so often like children shout, okay. I was the first. I had it the first. Okay. So then... Okay, wait a minute for translation. Więc ja poprosiłam Tassilo, żebyśmy wrócili jeszcze do tej sytuacji, kiedy dwoje dzieci szarpie się o zabawkę i każdy krzyczy, to ja byłem pierwszy. So if I had the Drzewko porozumienia with me, jeśli mam ze sobą drzewko porozumienia, I would do it like this. Zrobiłbym to tak.
I hear that you had it first. Ja słyszę, że ty miałeś pierwszy. And I'm curious. I ciekawy jestem, Because I really would like to understand. bo naprawdę chcę zrozumieć. And I would like to find a solution which is okay for all of us. I chciałbym znaleźć takie rozwiązanie, które dla nas wszystkich zadziała. Okay? Dobra? And then she said, yes, okay. Maybe at the beginning they're a little bit irritated. Może mówią tak, okej, ale tak naprawdę na początku są trochę zirytowani. And then I asked the other children, what did you see? I pytam się drugiego dziecka, no to co widziałeś? Or hear, or what did you say, or what did you feel? Albo co usłyszałeś, albo co powiedziałeś, albo co poczułeś. And then the other child says, Sorry, co zrobiłeś? Yes, this is what did you do. The hand is what did you do? What did you do? Yeah. And then the other child says, I only put it down for a short time. Ja tylko odłożyłem ten samochód na chwileczkę. I said, aha. So can you describe what did you do? Czy możesz opisać, co takiego zrobiłeś? And on this point, it's only important that we pay attention to this conflict. That it's, W tym momencie jest naprawdę ważne, żebyśmy tylko nakierowali tam na tą naszą uwagę na ten konflikt. Żebyśmy byli uważni. For them, it's important. Bo dla nich to jest naprawdę ważne. And for me, it's a great opportunity to learn with them. Great opportunity to learn with them together. I dla mnie to jest wielka sposobność na to, żebym ja się mógł z nimi uczyć. So I'm happy about this conflict. Czyli naprawdę jestem szczęśliwy w związku z tym konfliktem. And they learn so much. I mean, they learn how to describe their observations without judgments. I oni się tak dużo uczą się jak nazywać ich obserwacji bez interpretacji. They feel our interest. I czują, że my naprawdę jesteśmy zainteresowani. And that even their conflict is important. I nawet to, że ich konflikt jest ważny. So, and then I ask him, how does he feel now? I pytam się, jak się teraz czujesz? Is he scared or sad? Czy jesteś przestraszony, czy smutny? And then he knows how he feels. A on wie, jak się czuje. He's sad. Naprawdę jest smutny. Maybe he wants to finish his play. He wants to finish his play. Może on chce skończyć swoją zabawę? And then I appreciate it. I say, thank you, good to hear. I potem za każdym razem, jak to słyszę, to ja doceniam. Dziękuję, że mi powiedziałeś. Dobrze to słyszę. Often we find so fast reasons why it doesn't work. Bardzo często znajdujemy powody, dlaczego to nie działa. We say, yeah, but he has it now, or something. Tak, na przykład mówimy, ale to on to ma teraz. Ale. So we slow down and say, good to know, thank you. Więc staramy się zwolnić, przy drzewku staramy się zwolnić, mówić dziękuję, dobrze to wiedzieć, to ważne. And then I make a request. I say, like, may I tell you something? A potem ja mówię prośbę i na przykład mówię coś takiego, czy mogę ci coś powiedzieć? And until now, I was appreciative with him.
Do tej pory bardzo doceniałem to, co on mówi. And he's open for my talk. I dzięki temu teraz to dziecko jest otwarte na usłyszenie tego, co ja chcę powiedzieć. And then I remind him I potem przypominam mu to our basic agreement. I przypominam mu naszą podstawową umowę. When you lay something down and no one is there, anyone can take it. Że jeżeli coś leży na podłodze i nikogo nie ma naokoło, w pobliżu, to można to wziąć. And then maybe he's sad, or maybe it's hard for him. Może on jest smutny, może to jest naprawdę trudne do usłyszenia. And that's okay. I to jest okej. Because then we can help him. Ponieważ dzięki temu możemy pomóc jemu. To handle his frustration. Żeby dać sobie radę przeżyć swoją frustrację. And to make a good experience out of it. I wynieść z niej dobre doświadczenie. So our goal is not to protect children from pain. Więc naszym celem nie jest ochrona dzieci przed bólem. Our goal is to stay connected with them. Naszym celem jest bycie w połączeniu z nimi. And to support them. I wspieraniu ich. And they love it. I oni to kochają. For this example, I'm thinking. W związku z tym przykładem myślę o. I had a situation. Miałem taką sytuację. In our kindergarten. W naszym przedszkolu. A boy had a stick. Chłopiec miał patyk. And a girl came and she said, "It's mine." I dziewczynka do niego podeszła i powiedziała, to mój patyk. And I was really happy. I said, naprawdę byłem szczęśliwy. So great, we have a conflict. To jest piękne, mamy konflikt. So it's really important that we really live it and show it to the children. Więc to jest naprawdę ważne, żebyśmy tym żyli, pokazywali to dzieciom. So I too took the stick on one side. Ja również wziąłem patyk. This stick the boy had. Yeah. Ten patyk, który miał chłopiec. And another girl came to support her friend. A inna dziewczynka przyszła, żeby pomóc swojej przyjaciółce. And she took his hair. I zaczęła ciągnąć go za włosy. To support her. Żeby to support her friend. Żeby wesprzeć swoją przyjaciółkę. And I say stop. I wtedy powiedziałem stop. And she was like trapped. Trapped? She stopped. Yeah, she was like she was like caught. Caught red-handed. Yeah. Yeah, I saw her and she was like, oh. I ona właśnie widziałam, jak ona to zrobiła, jak go zaczęła ciągnąć za włosy, więc ona była jakby złapana na gorącym uczynku. Powiedziałam stop. And then we did the process I just showed you. I potem zrobiliśmy ten proces właśnie, który wam przed chwilą pokazałem. And I remind her on our basic agreement. I przypomniałem jej o tym naszej podstawowej umowie. And they didn't found a solution which was okay for both. I oni nie znaleźli takiego rozwiązania, na które mogli się zgodzić razem. And all the other children was around. A wszystkie dzieci były naokoło. We all learned together. Wszyscy się razem uczymy. And they were all quiet and calm and they watched exactly what we do. I wszystkie dzieci były ciche i spokojne i obserwowały uważnie, co my tam robimy. At the end I offered
a request. I na końcu zaoferowałem im prośbę. A solution request. Prośbę związaną z rozwiązaniem. Is it okay for you, for the girl, if he, the boy, give you the stick when he is finished with his play? I zapytałem tej dziewczynki, czy to jest dla ciebie okej, żeby chłopiec ci oddał patyk, jak skończy się nim bawić? And she was looking like, I ona wyglądała właśnie tak, tak, niby tak. And then it took 1 minute, the boy was finished with the stick. I potem zajęło tylko 1 minutę, kiedy chłopiec skończył swoją zabawę patykiem. And he gave the stick to the girl. I dał ten patyk dziewczynce. And she plays for 2 minutes. A ona się bawiła przez 2 minuty. And then she threw it on the ground. A potem rzuciła go na podłogę, na ziemię. But the most important thing Ale to najważniejsza rzecz was the learning about this conflict. To była nauka na temat tego konfliktu. So I was happy. Więc ja byłem szczęśliwy. Okay. Yeah. There are 2 questions that come to me. Yes. Ja mam 2 pytania, mi się teraz pojawiły w związku z tym, co Tesila mówił. So one question is about pain, that you say we don't want to protect children from pain. We want to support them and connect. We want to learn from their frustration. Are you willing to say something more about it? Am I willing to say more about it? Yeah, but what is the question? You don't. The question is, I repeat. You say. Yeah, I know what I said. But does she want to know, like, how to handle pain, or you know? No, it's my question. Oh. So I would like to ask you to say more about supporting children in their pain and frustration. Okay. Why do you regard it as important? Okay. So, czyli moje pytanie do Tassila jest takie, nawiązując do tego, co on mówił o wspieraniu dzieci w przeżywaniu frustracji i bólu, dlaczego to podkreśla i dlaczego to jest ważne dla niego? Usually, the children are alone with their pain. Zwykle dzieci są samotne ze swoim bólem. Often the adults are triggered. Bardzo często dorośli są pobudzeni w jakiś sposób. And have not the time and not the capacity. The capacity, but they are not able to give empathy. Dorośli, jak są w tym swoim bodźcu poruszeni, zezłoszczeni, nie mają czasu ani umiejętności, żeby towarzyszyć dzieciom. They say something like stop it. Mówią coś takiego jak przestań. Or try to, how do you say, move it to another subject. Albo starają się przekierować uwagę na inny temat. Yeah. So it's a huge gift for children. Więc to dla dzieci jest ogromny dar. If they have Begleitung. You can help. Company support. Yeah, if they have company and support during their pain. Więc to jest takie bardzo ważne, żeby one miały towarzystwo w momencie, kiedy przeżywają ból i cierpienie. So maybe when they have pain with you. Więc może, kiedy one mają ból związany z tobą. Or with your company, I mean.
albo z twoim towarzystwem, it's the first time they realize that they are okay even with pain. Aha, czyli jeśli przeżywają ból w twoim towarzystwie razem z tobą, to wtedy dotrzymują taką wiadomość, że to jest okej, że jest okej przeżywać ból. And when the children are angry, for example, A jeśli rodzice są zezłoszczeni, they are often rejected as well. to oni who is rejected? They reject the children? And yeah, by parents or teachers or something. Don't be so angry. A że ta złość nie jest akceptowana i dzieci, które przeżywają złość, są odtrącane. No one helps them to connect with themselves. Nikt im nie pomaga połączyć się z samymi sobą. So in each conflict we have the possibility to give this present, this gift. Więc każdym konfliktem my też mamy sposobność, żeby dać ten dar dzieciom. Yeah. Is this okay? Yeah, thank you for adding. For me it was really precious, this part. Ja podziękowałam teraz Cecilowi za dodanie tego kawałka, bo to też dla mnie jest bardzo cenne. Okay, are there other questions? Czy są jakieś inne pytania? I see one. How to support in the situations of conflict children who are under 3-year-old? Okay. Under 3. Poniżej 3 lat. Czyli jak wspierać dzieci, które są w konflikcie i są poniżej 3 roku życia? We have 3 ways of intervention. Intervention. Mamy 3 sposoby interwencji. The first is presence. Pierwsza to jest obecność. Physically, we are in the room. Jesteśmy fizycznie obecni, jesteśmy w pokoju. I work a lot with signs. Bardzo dużo pracuję ze znakami. The second one is verbal. Drugi sposób to jest werbalny. I see you. Widzę cię. I'm here. Jestem tu. Do you mean he likes what you do? Czy myślisz, że on lubi to, co ty robisz? Or ask him if he wants to be beaten. Zapytaj go, czy on chce być bity. Or ask him before you take something from him. Albo zapytaj go, zanim weźmiesz coś od niego. But for children under 3, ale dla dzieci poniżej 3 roku życia, they need often that you show them. Bardzo często potrzebują, żebyś im pokazał. When I am in the infantry, kiedy jestem w żłobku, and my son is 2.5 years old. I mój syn ma teraz 2,5 roku. And he wants to have something from a 1.5 year old. I chce coś wziąć dziecku 1,5-rocznemu. I show him like open your hand into like haben. I have, mówię, like, yeah. Haben means can I have? Yeah. Can I have? Yeah. Więc pokazuję mu, żeby tak otworzył dłoń i powiedział, chcę to mieć. And then the other say no. A potem drugie dziecko mówi nie. And I say it's okay. I ja wtedy mówię okay. I show him the sign and the behavior that he can connect with me. I pokazuję mu tym swoim zachowaniem, znakami, że on może być ze mną, może się ze mną połączyć. But if he insists, ale jak on nalega,
I protect. Chronię. With empathy. Z empatią. Yes, you want to get it. Naprawdę chcesz to dostać. It's really important for you. Naprawdę jest to dla ciebie ważne. Thank you for showing me. Dziękuję, że mi to pokazujesz. And he feels that I don't judge him in some way. I on ma to poczucie, że ja go nie osądzam w żaden sposób. And if we are connected, I jeśli jesteśmy połączeni, we find another way, a different way. I wtedy znajdujemy jakiś inny sposób. I invite him to do something else. Zapraszam go, żebyśmy robili coś razem. But often, I często, when he opens his hand, kiedy on otwiera tą dłoń, the other child give him what he wants. To drugie dziecko daje mu to, czego on chce. So in both ways, he make a great experience. Czyli zarówno w jednej i w drugiej sytuacji to dziecko ma fantastyczne doświadczenie. Often, często we judge it. Osądzamy to. If a child gives something to another child. Osądzamy, jeśli jedno dziecko daje coś drugiemu. This is good. Że to jest dobre. But it depends. Ale to zależy. A child who always gives something, it's a success if he says no. Czyli dla dziecka, które zawsze oddaje, sukcesem jest to, jeżeli ono powie nie. And a child which is really hard to give something to another child. A dziecko, które naprawdę ma duże trudności, żeby coś dać, żeby się z czymś podzielić. And now he arrives to do it. I teraz zaczyna to robić. It's a success for him. To jest właśnie dla niego sukces. But I don't judge it. Ale ja tego nie osądzam. I don't want that he does it for me or for my acknowledgement. Nie chcę, żeby on tego robił dla mnie, dla mojego uznania i docenienia. Everything is okay. Wszystko jest okay. Pojawił się komentarz, takie trudne. To jest takie trudne. I had a situation. Mam taką sytuację. In a kindergarten. W żłobku. They told me. Powiedzieli mi. When one child bits another child. Kiedy jedno dziecko gryzie drugie dziecko. They tell him to take care of the child he just bitten. Mówią, so it was a teacher who said so? Yeah. Mówią temu nauczycielowi czy opiekunowi, że ma się zająć tym dzieckiem, które zostało ugryzione. And I felt sad about that. I mi to sprawia dużo smutku. Because I saw the need behind it. Ponieważ ja widzę potrzebę, która za tym stoi. They want that the child can, wiedergutmachen, can give something back to take care of his mistake. Reconcile? Reconcile? Yeah. Czyli, że to dziecko może, że to dziecko, które ugryzło, ono też ma ważną potrzebę za tym i że możemy naprawić tą relację. Można się połączyć. So I think there's a much better way for the children to learn out of this situation. I moim zdaniem jest dużo lepszy sposób, w jaki obydwoje dzieci mogą się uczyć z tej sytuacji. It's for children under 3.
i że to jest dla dzieci poniżej 3 lat. I think that the children with pain has no trust in the offender. Wydaje mi się, że dzieci, które są w bólu, przeżywają ból, nie ufają osobie, która jest tym sprawcą. So it needs protection. Potrzebują ochrony. And the children who bit the other child had a good reason. A dzieci, które gryzą inne dzieci, mają potem do tego dobry powód. And it needs understanding and interest. I ten powód wymaga zainteresowania i zrozumienia. So first I take care about the children with pain. Czyli najpierw zajmuję się tymi dziećmi, które przeżywają ból. And then I try to understand in 3 or 4 words with empathy what happened. I staram się zrozumieć za pomocą 3 albo 4 słów empatii, co się stało. Did you want to have his toy? Czy chciałeś mieć jego zabawkę? And he's nodding. I on kiwa głową. And he's scared. Jest przerażony. So I make sure everything is okay. Ja go zapewniam, że wszystko jest ok. I try to connect with him because then he's willing to learn a better way. Staram się z nim połączyć, ponieważ dzięki temu on będzie się w lepszy sposób mógł nauczyć z tej sytuacji. It's impossible for me to connect with him. Niemożliwe jest dla mnie połączenie się z nim, if I judge biting as bad. Wtedy, kiedy ja osądzam gryzienie jako złe. It's not bad, it hurts. To nie jest złe, to boli. And it's already over. I już się skończyło. And then I connect and say, you want this toy? Okay, I understand. Mhm. I wtedy się łączę i mówię, ty chciałeś tą zabawkę, teraz to ja rozumiem. And I show you how to get this toy. I help you. Pokażę ci, jak dostać tą zabawkę. Jak możesz dostać tą zabawkę. Come to me, I say, come to me. Chodź do mnie. Do it like this. And then we start the processing. Mhm. Zrób jak tak, zrób to w ten sposób i zaczynamy ten proces od nowa. Okay. So I just want to show you how we can do it in reality with small children. Chciałbym wam teraz pokazać, jak możemy to zrobić w rzeczywistości z małymi dziećmi. And I do a lot of showings. Robię bardzo dużo pokazów. When they are like tapping on the body from someone. Kiedy oni tak uderzają na dziecko. I take his hand and say, like, how you stroke him. Stroke him. Tak, czyli kiedy dzieci uderzają się, to biorę tą rękę i pokazuję, możesz go tak pogłaskać. Yeah. So with the time they learn that I try to support them and it strengthens the connection with them and me. I ja staram się w taki sposób ich wesprzeć i to wzmacnia nasze połączenie, naszą więź. And then, do you want to know a secret? A potem, czy chcecie poznać tajemnicę? Give me a 3 into the chat. Okay. Dajcie 3. The 3 in the chat if someone wants to know the secret. Yeah? Yeah. They know. Okay. They want to know the secret. You can activate a speech command with your children under 3 and above. Możecie aktywować komendę mowy. Sprachsteuerung.
It's Sprachsteuerung. Is it? Yeah. W dzieciach poniżej 3 lat i powyżej. It's audio, verbal command, or not command, it's... Guidance, verbal guidance. It's verbal guidance. Verbal guidance. And if you want to activate the verbal guidance, you need a software update. Czyli jeśli chcemy aktywować werbalną komendę, nie jestem do końca pewna, co to znaczy, to potrzebujemy mieć do tego oprogramowanie. Yeah. First, the children need to trust you. Po When pierwsze, you say, muszą ci ufać. When you say something, it's a support for them. Że kiedy coś mówisz, to jest to dla nich wsparcie. And second, if you say something, they have the trust that their needs have place and space. Po drugie, jeśli mówisz coś do nich, to ważne jest, żeby ufały, że ich potrzeby mają miejsce i przestrzeń. And that they are not judged if they do something you don't like. I że nie będą osądzeni, jeśli zrobią coś, czego ty nie lubisz. So my son, mój syn, the 4 years old, ten 4-latek, he is threatening his little brother. On zagraża swojemu małemu bratu. And then I can say, do you need help? I wtedy mówię, czy potrzebujesz pomocy? And you say, yeah, he's disturbing me. Tak, i wtedy on mówi, tak, ten mały brat mi przeszkadza. I say, hand down. I wtedy mówię, ręka w dół. And in the same time, I come to him to support him. I w tym samym momencie ja podchodzę do niego, żeby go wesprzeć. And to protect him. I żeby go ochronić. And often, i bardzo często parents and pedagogues say things. I pedagodzy mówią rzeczy. Say things 10 times. Mówią rzeczy 10 razy. And then the 10th time. A za 10. razem. I said it 10 times. Mówią, powiedziałem to już 10 razy. But when you say the first time, ale kiedy mówisz to za pierwszym razem, they know wiedzą, they don't need to react now. Że nie muszą teraz reagować. Because only if you are really loud and angry, ponieważ wiedzą, że tylko wtedy, kiedy jesteś bardzo głośny i zły, then they could start to cooperate. Że tylko wtedy mogą zacząć współpracować. I'm not sure I got it. Like, I want to check my understanding, or can you rephrase it? Should I repeat it? I said, usually, if you say things more than one time, the children learn that they don't need to react the first time or the second time until you're loud. Czyli jeżeli powtarzacie coś wiele razy, to dzieci uczą się tego, że nie muszą reagować do momentu, dopóki nie będziecie źli i głośni. That's fine. So it's absolutely important for 2 weeks. Więc jest bardzo ważne, bazowo ważne, żeby przez 2 tygodnie that we only say things one time, że mówimy rzeczy tylko jeden raz, and the second time we move. A za drugim razem się ruszamy. Come here. Przyjdź do mnie. And if he doesn't come, I go to him.
Jeśli on nie przyjdzie, ja idę do niego. And I try to connect. I próbuję się z nim połączyć. I stroke around his back. Głaszczę go po plecach. Try to look him in his eyes. Spróbuję patrzeć w jego oczy. Did you hear me? Słyszałeś mnie? And then the trust started that if I say something, I mean it. I dzięki temu buduje się zaufanie, że jeżeli ja coś mówię, to naprawdę mam to na myśli. And with the time, the voice control works better and better. I z czasem ta kontrola dotycząca głosowych komand, głosowych poleceń staje się coraz lepsza i lepsza. The important thing is Ważną rzeczą jest, that we give a lot of empathy in situations the children does something different than I would like to. że bardzo często dajemy dużo empatii w momencie, kiedy dziecko robi coś innego niż ja bym chciał. And also, there are so many things to say. Jest tyle rzeczy, które chciałbym powiedzieć. For example, Na przykład, when we do the process kiedy robimy proces and we have a solution request, i mamy prośbę dotyczącą rozwiązania and the other person says no, i jedna z osób mówi nie, that we empathize with the no, że empatyzujemy z tym nie. and to make it like a habit for us. I żebyśmy nauczyli się tego nawyku empatyzowania z nie. If someone says no, Jeśli ktoś mówi nie, it's the beginning to jest początek. of a beautiful dance. Kiedy ktoś mówi nie, to jest początkiem pięknego tańca. And we start with appreciation. I zaczynamy od docenienia i uznania. Because we don't want that the child doesn't take care of their needs. Bo nie chcemy, żeby dziecko nie dbało o swoje potrzeby. We want them to feel their needs and to take care of. Chcemy, żeby oni czuli swoje potrzeby i żeby się o nie troszczyli. So I say something like, please leave your brother alone. Czyli mówię coś takiego jak, proszę, zostaw w spokoju swojego brata. And he says no. I on mówi nie. I want to play with him. Chcę się z nim bawić. And instead of explaining why it doesn't work now, i zamiast wyjaśnienia, dlaczego to nie zadziała, I say, thank you that you say what you want to do. to mówię, dziękuję za to, że mówisz mi o tym, czego chcesz. Even if he says impossible things. Nawet kiedy on mówi rzeczy, które są niemożliwe. I want a new toy, I want ice cream, it doesn't matter. Nie, nawet jak mówi, czy prosi o rzeczy niemożliwe, chce nową zabawkę, chce samochód. I say, I want to try to understand you. Mówię, chcę naprawdę Ciebie zrozumieć. Often, if it's another secret I discovered, I mean, maybe it's nothing new for you. I to jest kolejny sekret, który odkryłem. Może to nie jest dla Was nic nowego. If two children are fighting with each other, jeśli dwoje dzieci ze sobą walczy, it's a strategy for love. Że to jest strategia na miłość. So I asked them, did you hit your brother because you really love him? I Yeah?
Na przykład mówię, czy uderzyłeś swojego brata, bo naprawdę go kochasz? And you would really like to spend time together? Naprawdę chcielibyście razem spędzać czas? And often they say yes. I bardzo często oni mówią tak. And if the brother or sister or if the other child hears it, Jeśli brat albo siostra albo inne dziecko to usłyszy, they are touched. to oni są poruszeni. And they are more willingly for cooperation. I są bardziej otwarci i chętni do współpracy. Yeah. So far. Jak dotąd. I wanted to say something about the request, about the different requests in NVC, because it's quite important for us. Chciałbym teraz coś powiedzieć o 3 różnych prośbach w NVC, ponieważ to jest dla nas naprawdę ważne. I say we have 4 requests. Usually are 3 requests, but for me the first request is the attention request. Zwykle mówimy w NVC, że mamy 3 rodzaje próśb, ja mówię o 4, bo pierwsze to jest ta prośba o uwagę. It's something like Tim wants to talk about the conflict. Is it okay for you? I to jest na przykład coś takiego, że pytam się dziecka, czy Tim chciałby porozmawiać o konflikcie, czy to jest dla ciebie okej? Also in our daily life. Tak samo w naszym codziennym życiu. Usually the partner starts with the conflict talk. Zwykle nasz partner zaczyna mówić o konflikcie. Without asking for permission. Bez pytania o pozwolenie. And then we have a beautiful escalation. I mamy piękną eskalację, We wasn't asking for it. o którą nie prosiliśmy. So much better is it to ask first for permission. Więc dużo lepiej jest zapytać najpierw o pozwolenie. And if he says no, Jeśli on powie nie, he gets gratitude. To, co my mu dajemy, to jest wdzięczność. Like, good to know. Not yet. When is a better time for you? I odpowiadamy na to nie, jak dobrze o tym wiedzieć, a kiedy będzie lepszy czas? In 5 minutes? Za 5 minut? And if there's a high emotional level, it's good to have 10 or 20 minutes break. Jeśli jesteśmy w intensywnych emocjach, to naprawdę bardzo dobrze mieć 10-15 minut przerwy. And this is the first request. The first request is the attention request. The second request is the understanding request. Like, can you tell me, what did you hear? Czyli to pierwsze pytanie, o którym mówiliśmy, to jest pytanie o uwagę, o zgodę. Natomiast drugie to jest pytanie o zrozumienie. Czy możesz mi powiedzieć, co zrozumiałeś? And also here it's very important that if he says something differently than what I said, i tutaj jest bardzo ważne, jeżeli on powie coś innego niż to, co ja powiedziałem. Don't say you didn't listen good. Nie mówię mu, nie słuchałeś dobrze. I say thank you. Mówię dziękuję. Maybe I didn't express myself in a good way. I może nie wyraziłem siebie wystarczająco dobrze. May I try it again?
Może spróbuję jeszcze raz. And then I start again. I zaczynam mówić jeszcze raz. And the third request is the connection request. And it sounds like, how is it for you? Or how do you feel? Or yeah, you can help me, Marta. You know better in English. Yeah, I read your mind. I to trzecie pytanie to jest pytanie o połączenie, czyli o to, co ty czujesz, jak to słyszysz, jak ty się masz, jak ja to mówię, co się w tobie dzieje. Yeah. And the fourth request is the solution request. I to czwarte pytanie jest pytaniem o rozwiązanie. What someone can do or what someone can tell. Czyli o to, co ktoś może zrobić albo co może powiedzieć. We ask a lot of requests like, are you willingly to do this? Zadajemy dużo pytań, które zaczynają się od tego, czy masz ochotę, czy chciałbyś zrobić to. Please tell me. Proszę, powiedz mi. Or please say to him, the next time I will ask you for the toy. Na przykład, proszę, powiedz mu, że następnym razem zapytasz się o zabawkę, poprosisz o zabawkę. We don't ask the children to say sorry to each other. Nie prosimy dzieci, żeby z siebie przepraszały nawzajem. Shall I explain why we don't say sorry? Or is it clear? I don't know. Czy Tassilo się pyta, czy chcecie usłyszeć, dlaczego nie prosimy dzieci o to, żeby mówiły przepraszam, czy to jest dla was ważne? So what number if they want to hear? One. One. Czyli jeśli chcecie usłyszeć, dlaczego nie prosimy dzieci, żeby przepraszały, to proszę dajcie jedynkę. Jest jedna jedynka. Widzę druga. Okay. Dlaczego nie prosimy dzieci, żeby przepraszały? Mamy dwie jedynki. Okay, I explain short. If I say sorry, it's like, how do you say in English? It's like you buy yourself free. How can I say that? You free yourself. Sorry, and czyli jak ktoś mówi przepraszam, to jest taki łatwy sposób na wyjście z tej sytuacji. Po prostu rzucam, przepraszam, już mnie nie ma i się zajmuję czymś innym. If they did something, they know the cost. The cost is say sorry. Jeśli zrobią coś, co nie jest okej, to znają cenę, a ceną jest powiedzenie przepraszam. But if they say sorry, ale jeśli mówią przepraszam, they don't know the feelings and the needs from each other. I jeśli mówią przepraszam i nie znają swoich uczuć i potrzeb nawzajem, and they didn't found a solution which is okay for both. I nie znaleźli rozwiązania, które naprawdę dla nich zadziała. So they didn't learn anything out of this situation. Czyli jak mówię przepraszam, to nic się nie nauczyli z tej sytuacji. Okay. Very well explained. Aga napisała, bardzo dobrze wyjaśniał. Okay. Yes, so when I want to make sure that you do not the same mistake I did a lot of times. Chciałbym się upewnić, że wy nie zrobicie tego błędu, który ja popełniłam bardzo wiele razy. When I empathize with someone, kiedy jestem w empatycznym kontakcie z kimś, then I have the ticket for self-expression. To wydaje mi się, że mam bilet na to, żeby powiedzieć, co się u mnie dzieje. Now I can tell him how I feel and what I need.
Czyli jak kogoś słuchałem przez dłuższy czas, to teraz ja mogę mu powiedzieć, co ja czuję i czego ja potrzebuję. When I see that you hit your brother, I'm really shocked and angry because I want everyone to behave carefully or empathetic. Kiedy uderzyłeś swojego brata, to jestem naprawdę wściekły, bo chciałabym, żebyśmy wszyscy się tutaj dobrze czuli i wszyscy byli empatyczni. It was much too much. To było dużo za dużo. When I heard what he did, for example, did you hit your brother because he took something from you and you were angry and you wanted to protect yourself? He says yes. And then I say, may I tell you how it's for me if I hear that? Mhm. I na przykład mówię w tej strukturze, tak? Kiedy uderzyłeś swojego brata, to naprawdę byłem wściekły, bo chciałbym, żebyśmy się wszyscy ze sobą dobrze czuli. I czy ja teraz mogę Ci coś powiedzieć? Then I have different possibilities. I po tym, jak tak powiem, to mam różne możliwości. My main goal is connection. Moim głównym celem jest połączenie. Not self-expression. Nie wyrażenie siebie. So now it depends on many things. I teraz to naprawdę zależy od bardzo wielu rzeczy. How strong is our relation? Jak silna jest nasza relacja? What is the character? Jaki jest charakter? What is our energy level? Jaką mamy energię? And with one child, I'm very smooth and soft and nice. I są dzieci, z którymi jestem bardzo taki łagodny, delikatny, miły. And with another child, I'm a bit stronger, a bit more anger, a bit more power in my behavior. A w relacji z innym dzieckiem jestem taki mocniejszy, jest trochę więcej mocy, czy nawet złości mogę pokazać w tej relacji. But a great way Ale fantastycznym sposobem to show up with resonance jest pokazanie się z tym rezonansem, wyrażanie siebie w rezonansie. Like, I heard why you hit your brother and I'm so thankful because I appreciate our connection and that you trust me to tell me what really happened. Last sentence? And I said, I'm so thankful and touched because you trust me and we are so, and we take the time to talk about this. I appreciate it a lot. Powiedziałeś mi o tym, dlaczego uderzyłeś swojego brata. Jestem ogromnie za to wdzięczny, bo to mówi o tym, że mi ufasz i że możemy poświęcić czas na rozmowę na ten temat. And one of the most important things is that we give the place back to a child in a conflict. Bardzo ważną rzeczą jest to, że dajemy przestrzeń dziecku w tym konflikcie. Because often the children are scared that they lose their place in the community. Ponieważ bardzo często dzieci boją się, że stracą swoje miejsce i swoją przestrzeń w społeczności. So at the Drzewko porozumienia, W Drzewku porozumienia. You are almost perfect in Polish. W Drzewku porozumienia. Okay, at the Drzewko
I repeat it. We give at the Drzewko porozumienia, we give them their place because we say and we feel, hey, that's great you're here. It's great that you're here with your conflict, and everything which you feel and which you need is okay. You're okay. And jak mamy drzewko porozumienia, to jest też ta przestrzeń, którą stwarzamy dla dzieci, gdzie mówimy im, to jest ważne, że tutaj jesteście, macie swoje miejsce, jesteście wy ważni, wasz konflikt jest istotny, chcemy razem być. And when I give a resonance, a positive resonance, kiedy daję ten pozytywny rezonans dziecku, the trust rise up. Zaufanie się buduje. And then I can say, if I need to say, how do I feel and what do I need. I dopiero wtedy, jeżeli ja naprawdę potrzebuję to powiedzieć, to mogę powiedzieć, jak ja się czuję, jakie są moje potrzeby. And a standard feeling I te standardowe uczucia is curious. I'm curious. To jest standard or you start with? No, the standard feeling. Standard feeling. Standardowe uczucie to jest takie, że jestem ciekawy tego, co się dzieje. Because if I'm curious, it opens up the heart from the other person. Ponieważ jeśli ja jestem ciekawy, to ta ciekawość otwiera serce drugiej osoby. And I can say, I'm sad and a little bit curious. I mogę też powiedzieć tak, że jestem i smutny, i trochę ciekawy. If I'm not curious, jeśli nie jestem ciekawy, I need empathy. Potrzebuję empatii. Okay. Yes, and I say I'm curious and really like to understand. I really like to understand why was it like this and this. Please tell me. Jestem ciekawy. Naprawdę chciałbym zrozumieć, co się tam wydarzyło takiego, jak to było. Powiedz mi, proszę. And if you have children with a very low frustration level, jeśli macie dzieci, które mają bardzo niski próg frustracji, usually we make the pressure a bit higher. Więc wtedy trochę zwiększamy presję. We think we need to be strong and straight with them. Wydaje nam się, że powinniśmy być właśnie tacy silni, bardzo bezpośredni z nimi. And make some consequences. I wyciągać konsekwencje. But what they really need, ale to, czego naprawdę potrzebują, is someone to jest ktoś, who is willingly kto ma ochotę to take the time for connection. Żeby poświęcić czas na połączenie, na kontakt. For example, na przykład, I had a boy. Mam chłopca, miałem chłopca. After each conflict, he run away. Po każdym konflikcie on uciekał. He scared the shoutings. He scared the shoutings. Yeah, why did you do that? He scares he was afraid, yeah. Aha. On się bał, że ktoś będzie na niego krzyczał. Bał się krzyku. And then I try to put myself on his place. I ja wykonałem taki wysiłek, żeby wejść w jego buty, żeby postawić się na jego miejscu. What would I need? Czego ja bym potrzebował? Would I need someone who puts me in a straight direction?
Czy ja bym potrzebował kogoś, kto naprawdę mi będzie taki bezpośredni i dyrektywny ze mną? Who is angry about my behavior? Kto jest zezłoszczony moim zachowaniem? Or do I need someone who tries to connect with me? Albo czy potrzebowałbym kogoś, kto chce mieć kontakt ze mną? So I run after him. Ja pobiegłem za nim. Very fast. Bardzo szybko. I caught him. Złapałem go. But in a very low, nice, smiling voice. I bardzo w takim ciepłym, niskim, uśmiechniętym głosem. With smiling eyes. Z uśmiechniętymi oczami. I caught him, I say, hey, I like you. Złapałam go i powiedziałam, hej, lubię cię. We are one team. You? We are one team. Jesteśmy jedną drużyną. We support each other. Wspieramy się. You are important for me. Jesteś dla mnie ważny. Let's go, we solve the conflict. Chodźmy i rozwiążmy ten konflikt. It's okay. Jest okej. And then he realized that he didn't need to be scared. I wtedy on sobie zdał sprawę, że on nie musi się bać. And he started to make experiences I zaczął mieć doświadczenia at the Drzewko porozumienia. z drzewkiem porozumienia. And with each conflict, his trust was growing. I z każdym konfliktem jego zaufanie wzrastało. And after a while, I po chwili his mother told me jego mama mi powiedziała, that he learned how to make knots extra for the peace pole. I że on się nauczył, jak zawiązywać węzełki właśnie z powodu drzewka porozumień. And when she asked him, what do you like the most at the kindergarten? I kiedy mama zapytała go, co najbardziej lubisz w przedszkolu, He said that we solve conflicts. to powiedział to, że rozwiązujemy konflikt. Okay. So I only want to show you what can happen even with those children when we help them and when we support them. Chciałabym wam pokazać, co się dzieje z tymi dziećmi, kiedy naprawdę chcemy ich wesprzeć i pomagać im. Yeah. Okay, so we have not so much time left. Yeah, 30 minutes. Okay. If you have questions, please write your questions into the chat. Jeśli macie pytania, to proszę napiszcie je w czacie. I want to say a few things. I ja też chciałabym jeszcze powiedzieć kilka rzeczy. It's important that you know also that if, for example, you start a conflict solving at the peace stick and I'll let you translate now. Jest ważne, żebyście wiedzieli, jeśli zaczniecie rozwiązywać konflikty przy pomocy drzewka, you don't need to finish it. Nie musicie ich kończyć. We appreciate each conflict which we start to solve. Doceniamy każdy konflikt, który zaczniemy rozwiązywać. So maybe the attention goes down. Może być tak, że uwaga czy energia się zmniejszy. Then we say, okay, thank you so much for being here and maybe we make a break. Więc wtedy nie zmuszamy dzieci, żeby były przy tym konflikcie, tylko mówimy dziękujemy, dziękuję ci, może teraz potrzebujemy trochę przerwy.
And when we start with the Drzewko porozumienia, a jeśli zaczniemy z drzewkiem, then often we use it for empathy. bardzo często używamy go do dawania empatii. So they can choose no empathy without the Drzewko porozumienia or empathy with the Drzewko porozumienia. I możemy dawać empatię z drzewkiem albo bez. So when we start, we don't need to be perfect. Kiedy zaczynamy, nie musimy być perfekcyjni. But the children love it to have another place for the conflict solving. I dzieci uwielbiają, żeby mieć dodatkowe miejsce czy dodatkową przestrzeń na rozwiązywanie konfliktów. And it's a real stick. I to jest naprawdę patyk, naprawdę drzewko. Po angielsku czy po niemiecku to jest patyk pokoju. My to przetłumaczyliśmy na polskie jako drzewko porozumienia. And it interrupts our reaction pattern. I to sprawia, że nasz wzorzec reakcji się zmienia, przerywa nasz wyuczony, dobrze wyćwiczony wzorzec reakcji. And the pictures help ourselves A te obrazki pomagają też nam to find the words for the steps. Żeby znaleźć słowa na te kroki. So our success, it's much easier with the Drzewko porozumienia than without it. Więc możemy łatwiej osiągnąć sukces z drzewkiem niż bez. And when the parents are fighting, A kiedy rodzice walczą ze sobą, the children says, take the Drzewko porozumienia. a dzieci mówią wtedy, weźcie drzewko. And it helps them as well to focus on I connection. tak samo rodzicom pomaga to się sfokusować, nakierować energię na te kroki. So if you want to try it, Jeśli wy chcecie to wypróbować, you can buy it from Marta and Monica. tak. Yeah, from Monica. Więc mieliśmy taką intencję, żeby sprzedawać te drzewka podczas konferencji i spotkania w Krakowie. Natomiast bardzo szybko uruchomiliśmy sprzedaż internetową i po webinarze ja wam wyślę link, gdzie można i w jaki sposób te drzewka zamawiać. And it's waterproof stickers. Mhm. Te naklejki są wodoodporne. And UV light proof. Mhm. I odporne na oświetlenie UV, coś takiego, nie wiem o co chodzi, ale odporne generalnie. So you can heir it to your grandchildren? No, how can I say? What do you want to say? They can give it to their grandchildren. I mean, it's so strong. You can pass it on. And yeah, you can pass it to your grandchildren. You know, it's a family tool for generations. Okej. Czyli jak kupicie raz, to możecie dać nawet swoim wnukom, ponieważ ten jest taki odporny i trwały, ten materiał. In 10 years, we will talk about the generation Drzewko porozumienia. I za 10 lat będziemy mówić o takim drzewku porozumienia, które będzie przekazywane z pokolenia na pokolenie. Yeah. Okay, Tassilo, there was one question about what feelings and needs are on the pictograms here. The most important. Najważniejsze. Jakie tutaj są uczucia i potrzeby na tych obrazkach? Najważniejsze. Yeah, I mean, I didn't put all of them, but I mean, there are like 20 or 25 feelings, so it should be enough for the start. 25 feelings on those pictures? Yeah, it's like surprised, irritated,
I mean, we can send we can send it. We can write it on the website. Dobrze. Because, yeah. Czyli potem dodamy ten opis na stronie, żebyście wiedzieli, bo każdy obrazek obrazuje nie tylko jedno uczucie, ale kilka, które są jakby zgrupowanych, podobnych. I dodamy na stronie ten opis, żeby było wiadomo, jakie są uczucia i jakie są potrzeby tutaj reprezentowane. Okay? And what else? I'm looking there was another question, I think. The age. I use it from 2 years until 10, 12 years old. It depends a little, but from 3 on, it's really great. But I start with my 2-year-old boy, and what I didn't, maybe so far. Okay, I was reading questions. Okay. I repeated. So I start from 2 years until... Zaczynam od 2 lat. 2 lat. Finish? Martha, can I continue? Yes, go on. I'm focused now. Okay. So Jürgen told me he works with adults it works with adults as well? Jürgen powiedział, że to działa też z dorosłymi. Wow, thank you. I'm interested in this experience. Wow. Jestem bardzo zaciekawiony tym doświadczeniem. Okay. And I wanted to tell you something. Chciałbym wam coś powiedzieć. About, I don't know. I'm lost now. Zgubiłem się. Yeah, so what is very, no, I will close with after with the one idea, but did you tell them how much it costs? I don't remember at the moment. Because anyway, we have a promotion price. Tak przez tydzień mamy 46 tych drzewek polskich w tym momencie i mamy promocyjną cenę, która jest 200 zł z kawałkiem i przez pierwszy tydzień do wyczerpania tego nakładu będziemy sprzedawać po tej cenie. Tam jest jeszcze cena plus wysyłka. I można zamawiać, opłacać i wtedy będziemy wysyłać te drzewka. Możecie wykorzystać ten czas na ćwiczenie. Maybe Monica could post the link into the chat. Monika, jak jesteś gotowa, żeby w czacie wrzucić linka, to bardzo cię prosimy. And we said that with everyone who tests the Drzewko porozumienia, we do a second webinar in 6 to 8 weeks when they have the first experiences that they can ask questions. What can I do in this situation or in this situation? I każdy, kto kupi Drzewko porozumienia, zostanie zaproszony na kolejny webinar, który będzie za około 4-6 tygodni, żebyście mieli już pierwsze swoje doświadczenie i żebyście mogli zadawać pytania dotyczące właśnie waszych wyzwań z drzewkiem. And what I really love is, a to, za czym naprawdę tęsknię? That the children starts to moderate conflicts. To, żeby dzieci zaczęły moderować konflikty. When my son was 3.5 years old, kiedy mój syn miał 3,5 roku, he said to me, powiedział do mnie, did you solve the conflict with your brother? Czy rozwiązałeś konflikt ze swoim bratem? I said, not yet. I powiedziałem mu, nie, jeszcze nie. He was 1.5 years old. On był miał 1,5 roku. But I appreciated his offer. Ale bardzo. So the conflict was 1.5 year. Yeah, but the conflict was with the little one, and the 3.5-year-old asked me if I had
if I solve the conflict. Aha, okej. Więc ten starszy z moich synów zapytał mnie, czy ja rozwiązałem konflikt z moim młodszym synem i ja powiedziałem jeszcze nie i doceniłem to jego zainteresowanie. And then I asked him, would you help me? I potem zapytałem go, czy mi pomożesz? So we went to the Drzewko porozumienia. Więc poszliśmy do Drzewka. And he said, what did you see? I on zapytał, co widziałeś? Have you been scared? Czy byłeś przestraszony? Because you need protection? Ponieważ chciałeś bezpieczeństwa, ochrony? It was like amazing. I ja po prostu byłem zdumiony. It touched me so much. To mnie tak dotknęło głęboko. And yeah, that can happen. To się może zadzieć. To się może stać. Okay. Yeah. Thank you so much, Marta. Dziękujemy wam bardzo. Dziękuję. Thank you, Tassilo. It was really long time now. Tak, to było naprawdę 2 godziny. 2 hours. And I'm absolutely sure you did a great translation. I Tassilo jest przekonany, że ja świetnie tłumaczyłam. And it makes so much fun to me to work with you and to stay in contact with Monica. And I'm so curious what will happen now, you know, what experiences we will make and how it will work in Poland. Tassilo docenia naszą wspólną współpracę, Tassila, Moniki i mnie, ponieważ dużo już włożyliśmy pracy w to, przygotowanie strony, sprzedaży i tego webinaru. Także Tassilo jest ciekawy i ja też, jak to dalej się będzie działo. Dla nas by było bardzo ważne, żeby te osoby, które zakupią Drzewka, żeby miały od nas stałe wsparcie i odpowiedzi na pytania, w zależności od tego, co się będzie działo. So I added that what is important for us is when people who buy the trees, the stick poles, got the support from us, that they are really used, not standing in the corner. Yes, and please, I really would like to have a feedback from all which would like to give some, like what was inspiring and maybe a feedback for other people. What would you tell other people about this seminar and the Drzewko porozumienia? Czyli prośba jest do was, żebyście napisali nam, co was zainspirowało, co byście powiedzieli innym ludziom o Drzewku porozumienia. So in the mail I will send you after the webinar, I will send you the link to watch the whole if you miss some parts. There was a question like this, so you will get the whole webinar. You could watch again, and you will receive a link where you can buy Drzewko, and we will ask you for giving us back the feedback about what inspired you. Or you meant the feedback now in the chat window? I prefer, because now it's fresh and after it's gone, I have the time now to write a few sentences right now. It's also for the future for us to bring more love and joy into the conflicts of other people. It would be great if they do it right now. For 5 minutes. Czyli byłoby wspaniale, gdybyście to teraz napisali w oknie czatu. Żeby każdy napisał chociaż 1-2 zdania o tego, co was zainspirowało, co było ważne. So one is about why not to ask people to say sorry. Looking deeper
for others' needs in conflict time. 4 requests and 3 ways of intervention. Using Drzewko with adults. Everything was inspiring. You are inspiring. Yeah. I like this perspective that we can really be happy because of the conflict. It's a possibility to learn. Oh, yeah. Oh. Not forcing the child to say sorry. Yes. Oh, thank you. Main goal in conflict, connection, not self-expression. Yes. Oh, yes. Thank you so much to take time to be in Corona. Za wasz czas. Yeah. To be in Corona quarantine at home and join us. Że jesteśmy w kwarantannie koronowej. There is also curiosity. Oh yeah, I love it. I love it. Curiosity. Appreciation of conflict. Yeah. What was very important for me, and yes. I didn't kind of think about it, was we don't have to finish it. At the beginning, it's enough to yes. Here we are, to build the trust step by step. Yes. To, co dla mnie było ważne, to, że my naprawdę nie musimy przechodzić przez cały konflikt od razu, że możemy to zaufanie budować sobie kroczek po kroczku i przy pierwszym konflikcie wystarczy, że pokażemy, tutaj mamy coś takiego. Thank you for this. Yeah, thank you too. And yeah, now I wish you that you have enough courage to make mistakes. You're not to be perfect. I'm not perfect, and but Marshall always says, I don't know the English sentence. Maybe you know the English sentence. Progressively less stupid, you mean? No, everything which is done should be done is okay if it's done unperfect. Worth doing. It's worth doing it. Yeah. Czyli życzę wam tego, żebyście mieli wystarczająco dużo odwagi, żeby robić błędy, żeby zaczynać i próbować i robić błędy. I jak Marshall powiedział, jeżeli warto coś robić, warto to robić niedoskonale. Yes. I jeszcze Litka napisała, że bardzo ważne było dla niej pytanie o pozwolenie. Request for permission. Okay, are we finishing? How are we finishing? I want to wish something, but before I want to say thank you to all of you who make this possible. Jürgen, Marta, Monica, and it's my first English expression of NVC, and it was really amazing for me to do that and to prepare it, and now it's done, and I'm so touched. Podziękowanie dla wszystkich osób, które sprawiły, że to się stało możliwe, i to był pierwszy taki występ Tassila po angielsku i poza Niemcami, więc bardzo to świętujemy. Yeah, and I wish you a lot of conflicts in the next time. Życzę wam dużo konfliktów w najbliższym czasie. And if you're like a jackal, if you like the jackal, if you behave like a jackal, jeśli się zachowujesz jak szakal, try as fast as you can. Spróbuj jak szybko możesz. To take responsibility for it. Wziąć za to odpowiedzialność. And say something like, I was shouting at you. I powiedzieć coś takiego, krzyczałem na ciebie. And I'm so sad. I jest mi tak przykro. Because I want to treat you respectful. Ponieważ bardzo jest ważne dla mnie, żeby traktować ciebie z szacunkiem.
but I didn't reach it, or I haven't done it. Yeah. I didn't make it. Yeah. Nie udało mi się to tym razem. Nie zrobiłam tego tak, jak chciałam. So clean up your conflicts. This is a magic moment each time. Czyli czyście swoje konflikty za każdym razem. To jest magiczny moment. Okay, I hope to see you soon in the next weeks, and until then, I wish you the best. Thank you. Mamy nadzieję zobaczyć się niedługo i do tego czasu do zobaczenia. Thank you. Thank you all. Dziękuję wszystkim uczestnikom za wasze głosy, za wasze pytania i komentarze. I thank all participants for commenting. Dankeschön. Okay, I'm clicking the finish button now and see you.